Na, nwng man gwnang David Murasing tabuk bwswk jora tei soikha hwnwi swngmani abo to bwswk jora tei soikha abo tang tei tamo sajaknai. Tamo khe Guwahati o soikha hwnwi to Facebook rogo nugo. Tamo khe jekhano phano sogwi tong, ang to puila bo saka kaham kwrwng khe phirogwi phai tong. Tamo khe kok kaisa tongo sikada, chini agi bura buri chwrai salaimani kok tai to. Sinjo thangwi da pantwi bo kak, mayung thangkhe se kak bo. Hingkhe David Murasing Delhi thangwi Tipraland da tubuno, Greater Tipraland da tubuno, illegal migrant da khlai rohorno. Obo to mayung thangwi se jekhano manya chukti khaimani pore se. Hingkhe tabuk sinjo thangwi bwswk jora tei tamungno abo lukurok sisinai tai khe. Tamo khe kok khe bo se. Abo twiwi borok bisi sanani kunu kok kwrwi. Kok hwnkha hwnkhe Tipraland theke suru khaiwi Tripura rajyo onek andolon cholilai tongo. Kintu bebakno jora wngkha khe, somoi wngkha khe, MLA wngo, ADC member wngo, MP wngo, pogwi thango, montri wngo, ADC o CM wngo, chairman wngo, executive member wngo, pogwi thango. Kok khe o jaga se. Tipraland kok sawi sorkar wngkha, pogwi thangkha. Greater Tipraland kok sawi, thansani kok sawi, ADC wngkha, tini ADC bahai choli tong. Lukurokno satung ba, ADC theke lukurok bwswk jora tei tamo chubachu manwi tong, hamkrai bahai wngwi tong. Lukurokno satung, ar jara khainairokbo kaisa kaisa khe yasi kai sai phunuk tung lukurokno. 5 bosor to running choli tongo. Hingkhe ei 4.5 bosoro bwswk jora tei tamo samung wngkha. 7 bosoro BJP, IPFT borok bai bwswk jora tei tamo samung tangkha. Kaisa kaisa khai yasi kai phunugwi satung na ba. Koita college wngkha. Tiprasa elaka koita high secondary school wngkha. Koita block office wngkha, koita hospital wngkha, koita lama, tamo nai 5 kilometer lama tanwi kwtal khe it bowi pitch lama wngkha. Satung na ba? Tamo samung wngkha? Chakri bakri khorok bwswkni wngkha. Tangwi chanairokni bwswk jora tei suk subida wngkha. Bondon lakai nawi, L&T lakai nawi, asa theke lakai nawi, lakai namang namang bokhorok kogwi bisma gujang thangkha Tiprasarok. Khobor nanai kwrwi, rojgar kwrwi, Tula Sikor bazar theke arambo khaiwi Sabrumni Talitwi Soro bazar porjonto kami tangbura khai tongbaikha. Bazaro borok kwrwi, borokni yago puisa kwrwi. ADC hospital-o khukti khibunani kwpatwi kwpanani takari porjonto kwrwikha Khumulwng Kherengbar hospital-o. O swkango Belbarini masa tamnai khika bangwi phaimani kwpana manwi kwrwi. Olo nurse rok saka puk. Tamo hwnwi plastic ni chari pai tubui kwpa phaidi hwnwi. Ei wngkha donno dosa. Hwnkhe jora jora khe borok Tipraland, Greater Tipraland, Interlocutor, Last Fight, Tiprasa Chukti, Shanti Chukti, 125 tomo CAA ni biruddhe andolon, Pushpabonto ni biruddhe andolon, Roman script ni pokkhe andolon, andolon bai andolon, DM office tala rwnani andolon, andolon bai andolon. Tini borok masa ya manwngya, hanang pinang, chakri kwrwi, bakri kwrwi, siklarok bobisot bhoyonkor ondhokarni dige tini obono twi kok kwrwi, tini montri wnglaio, MLA wnglaio, kebo petrol pump ni malik wngo, kebo char tala panch tala dalan ni malik wngo, kebo 54,000 taka dam ni juta kalaio, 22,000 taka dam ni tamnai kamchwlwi chumlaio, 30,000 taka dam ni kombol, tamnai coat chumlaio. Khoroksa khoroksa agi sana thangkha hwnkhe mobile recharge khainani puisa kwrwi, buini MP nawi kok sanai borok tini kaisa ya kainwi kainwi iPhone 3 lokho taka khoros khai iPhone twi lai laio. Hwnkha khe saboni tamo hwnai kwpalo bomtwi tamo wngkha nasigwi naidi takhurok bukhurok. Yang khai illegal migrant ni movement khaidi, homuk khaidi, thik ase, andolon to khainai no. Kintu o andolon ni rest 2 din pore kheno kwmai thango. Roman script ni andolon kwma kha. Tamnai tini jara je odhikar tongmani odhikar no porjonto segwi nakha. Bo bai tini sorkar CAA twi je andolon wngwi thik kochok kha, CAA chalo khainai bai tini sorkar tini ADC elakani ha, ADC no singyawi 1 inchi ha rwnani odhikar kwrwi. Tini o odhikar segwi nakha. O swkango Bubagra Udaipur o biyang ha najak kha hinwi YouTube o samani nugo. Are rajyo sorkar to o odhikar nini theke segwi se nakha hwnkha khe ba onnai samung to borok khainai no. Tamni bagwi kok kwrwng khe ba abono twiwi. Kajei andolon cholinai, andolon wngnai. Kok tongo. Phiya tongkhe se rongo tamasa, thwikhe le toksa masa. Kwthang tongna nangani, kwthang tongkhe lorai wngna nangani. Chana bo nangnai, chakri bo nangnai, bakri bo nangnai, rega samung bo tongna nangnai, ADC bo samung tangna nangnai, office adalot bo wngna nangnai. Aboni bisingo tamni illegal migrant ni andolon bo wngnai, CAA ni andolon bo wngnai, Roman script ni andolon bo wngnai, Pushpa Bond segwi namani bini andolon bo wngnai. Kaje andolon to cholinai. Kintu tai kaisa manak khaiwi sudu andolon, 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 thansa, thansa simi kok salaiwi Bamfront 25 bosorno simi kul laiwi, dus laiwi, tini norok chiring mokorong kha hwnkhe tong lak bwle. Tini kebo kebo sanani chesta khaio. Chini andolon no kasuo, chini odhikar no tamnai kasuo. Are sabo kasu kha ba? Village committee theke arombo khai Delhi porjonto norok tini political power enjoy khai tongo. CPM no to Tiprasa elaka 20 ta Bidhan Sabha kendro ma bisingo kaisa paina kwrwi. ADC o 28 ta bisingo 28 ta norok. ADC o 20 ta Bidhan Sabha bisingo 20 ta norok. 100% village committee norok. Sabo kasu? Tiprasa yokna naiphuru khe norok kasu. Are sabo kasu? Norok khe rang puisa don dolot khai norok khe yok kha. Tiprasa tai rokno khe norok tamnai uslui tongkha, mwnago tongkha, obo se sadi. Kajai takhurok bukhurok. Thik ase, David Murasing himwi thang tong, Delhi porjonto thang tong, kok kwrwi. Ang puilano saka, sinjo thangwi pantwi kaikya mayung thangnai nangnai, mayung sinjo bebak milini andolon wngthung, kok kwrwi, kintu bwswk jora twi andolon tamo wngna bo pore kok. Kintu je andolon borok khorang tisamani, tini i andolon bai tamni bagwi no compromise mani pore ektar por ekta compromise khaiwi tini kaisa phano karjokori wngya, kok khe o jaga se. Tini tamni bagwi dui jona montri pathakmani pore bo montri sabha thangwi ADC ni bagwi, Tiprasa ni bagwi rang twi phi miya, tamoni bagwi samung tangwi miya. Kok khe obo se. Jai hok, nai andolon obo hai khe khaikhe to wng glak. Bongni andolon borok khaithung, kintu borokno mwthangnani daitto chwngno mananai, borok borokno mwthangya. Obo hai khe andolonni name borokno oroi poroi khainai, khorang tisanai, borok MLA wngnai, ADC member wngnai, montri wngnai, MP wngnai, borok tongthok tonglainai, bongni tongmung borok tongthung, lukurokno ang sanai, takhurok bukhurok, lukurokno mwthangnani daitto borokno rwui sorbonas ta khaidi, lukurokno mwthangnani daitto Bamfront, CPM, Ganamukti Porishod no ekmatro khaimani abo proman wngkha, proman wngkha, tai kwtal khe sanani kuno kwrwi. Thik ase, hambai. Thik ase, sir.